хорз, мӕ чысыл хуртӕ. Хорз изӕртӕ цӕуӕт, мӕ хӕлӕрттӕ. Уӕ изӕртӕ хорз уе ппӕтӕн дӕр. Мӕ чысыл ӕмбӕлттӕ, уӕдӕ куыд бадзырдтам, афтӕмӕй, цалынмӕ ног аз не рхӕццӕ и, уӕдмӕ нӕхи къухӕй алы бон дӕр араздзыстӕм ӕрмӕджытӕ, ногазон ӕрмӕджытӕ. Цӕй хорз у! Ӕмӕ та абон рымысыдыстӕм ӕмӕ та нӕхи къухӕй хъуамӕ саразӕм, ӕрмӕст ныл кино худтис, сызмӕдзыгел. Уый афтӕ фехӕлдта, пълов аразӕм. Фӕлӕ пълов нӕ аразӕм, фӕлӕ аразӕм митын лӕг нӕхи къухӕй. Ӕмӕ нӕ уый тыххӕй цыдӕриддӕр бахъуыд, уый та ӕрцӕттӕ кодтам развӕлгъау ӕмӕ сӕ зӕгъӕм. Хӕдзар нӕм уыди принц, кӕцы принцӕй нал архайдтам, уый ӕрбахастам. Цъында нӕм ис. Вӕййы афтӕ ӕмӕ дымгӕ аскъӕфы цъында не мбӕл, ома ауыгъд куы вӕййынц, уӕд. Ӕмӕ раст махӕн дӕр ӕрцыди ахӕм хабар. Ӕмӕ нын дзиу цъындайы баззади мӕ ӕрымысӕм, митын лӕппу аразын. Ай тыххӕй райдайӕм аразын. Гинойы загъдау, нур дӕр нӕ бахъуыди, нур та нӕ цӕй тыххӕй бахъуыди сфӕлӕттӕ уый алхатт дӕр ӕмӕ ахӕм ӕрмӕджытӕ куы аразат, вӕййӕм байдайӕм ӕмӕ ӕндӕрхуызон касы мыггагӕй дӕр саразӕм алыхуызон ӕрмӕджытӕ, фигурӕтӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй нӕмӕнгӕй хъуамӕ йемӕ нывӕрай нуры. Нуры та уый тыххӕй хъӕуы ӕмӕ рӕмпӕг нӕ зоны уӕд. Уый уӕ зӕрдыл дарут, хӕдзар дарун, касы мыггаг цыдӕйттӕ кисы, уым семӕ нуры дӕндӕгтӕ куы ныппарат, уӕд уӕд цы касы мыггаг никуы сывзӕр уыдзӕнис. Мӕ мах дӕр афтӕ бакодтам ныр. Мӕ райдам нӕ дзындаразын. Ӕмӕ куыд уынут сывӕллӕттӕ, афтӕмӕй та сӕ нӕ митын лӕппу дӕр цӕттӕ у. Замманайы хӕларзӕрдӕ митын лӕппу. Хӕларзӕрдӕ митын лӕппу. Исты фӕхъазин ӕз дӕ. Уый куы зыдтаин, ма афтӕ хорз рацӕудзӕнис, уӕд выл нӕ худтаин. Уӕд ловы тыххӕй. Ныр фӕцыди дӕ зӕрдӕмӕ. Тынг, тынг. Кино афтӕ фегъӕлдта ӕмӕ плов араздзыстӕм. Уӕлдайдӕр ма нурытӕ куы федта, уӕд. Мӕн ахӕм хорз митын лӕппуйы тыххӕй ӕз ӕртӕ боны кас дӕр нал бахордтаин. Ӕцӕг? Уӕд та сывӕллӕттӕ федтат, куыд ӕнцон аразӕн у, ӕмӕ дзы сымах дӕр саразут. Ӕрмӕст уӕ хистӕртыл ма уӕ фыды цъындатӕ дзӕгъӕлы ма фӕкӕнут. Бафӕрсут хистӕрты, чи зоны сӕм кӕмдӕр бӕрст ис иугӕйттӕ, мӕм сӕхӕг ратдзысты. Ӕмӕ саразут сымах дӕр. Ныр та сынтӕг ӕнхъӕлмӕ кӕсы сывӕллӕттӕ ӕмӕ фынӕй. Адджын фынтӕ-иу фенут, мӕ хӕлӕрттӕ. Хъӕлдзӕг фынтӕ-иу фенут. Фембӕлынмӕ, фембӕлынмӕ. Бафынӕй кӕн, ацыдзы кӕн, о нанайы хур. Бахъомыл у фыдыбӕстӕн, о мӕ буц хъӕбул. Бахъомыл у фыдыбӕстӕн, о мӕ буц хъӕбул. Узы дын сабыр.